kuba mu myaka. Kandi vyongeye Mega Dream yatanze kuyijamwo, niwe yayitanguye. Rero hamwe no yerekana umutima mubi hakiri kare nk'uku. Kimwe beef ya. Indirimbo iramushiramwo, turayikorana nyene, byinshi biragenda neza. Rero mutama tumaze kugera i Mwanza, haciye habamo kapiteni hagati y'abantu babiri. Wewe na nyene. Haciye habamo kapiteni, uyu niwe mukuru, uyu niwe mukuru. Haba hageze n'igihe mbwa ati juma ntahe. Aho muri Tanzania, muri Mwanza. Kuko ndibuka kwa Raban, director Raban. Raban, twagenda hariya, ibisanga biraba ibisanga sana man, byinshi sana. Urabona ibyo bisanga byace bituma nubwo twavuye hariya, tumaze kugaruka ino mu gihugu, bitigeze bimera neza man, ntibyigeze bimera neza. Ariko nyene jewe kubera ukwihangana nanye mfise, agasaho katari bwuzure nkavyihanganiye, nka turazi ino turi kumwe. Ariko nubwo vyagenze uko oye, ntabwo nigeze nishiramo umutima mubi wo kuvuga ati yuko ati nohava mvuga nabi. Ariko nubwo mu ruhande rumwe vyabaye, mu rundi ruhande turi kumwe, nce ndavyihanganira avyumva. Haranageze n'igihe nyene ndiko tutegura ama concert ya management, batanze nyene budget ati uzokwambara ukuntu ukuntu uku umumwe gace. Hariho groupe yo kuvuganirako nk'aba artiste na manager, abasani na manager. Hari groupe twari dufise, mugabo haragera n'igihe ugasanga umusani ko araca inyuma ya manager ngo je nshaka unkorere ibi n'ibi n'ibi mwibanga nakatabizi. Ivyo vyarabaye muri Mega Dream. Byabaye inshuro nyinshi. Twiganire. Turi kumwe, byabaye inshuro nyinshi, ariko nyene ivyo ndavyihanganira. Concert yarabaye i Gitega, byinshi byarabaye bibi, ariko turavyihanganira mpaka biragirana biracamwo. Turi kumwe rero, no kuvuga twebwe na twebwe nitwe twabaye impamvu yo gutuma Mega Dream idashika imbere. Bica bituma dutera umutima mubi n'abaturongoye, babona koko yuko atavyo turimwo, kuko ukurongoye amaze kubona hakiri kare utanguye kuba king, Kaba kabahaye. Ivyo vyasaba yuko igihe canke ibikorwa ari bibagize biducire, kuko nk'ubu no kubaza hagati ya YC canke hagati ya Fabian, hagati ya God Boy, aba artiste bose bari muri Mega Dream, ngakubaza uwa mbere yari inde mu bikorwa, womenyesha. Kandi mwese mwarakora, nawe ngaho ucuvuga ngo uwa mbere yarinde. Nuko niyo mpamvu rero twebwe na twebwe nitwe twatumye ataho tugirana, ataho dushika mana. Shaka umpe impamvu nyamukuru yatumye uva muri Mega Dream. Jewe? Bakavuga ngo wakijijwe, ngo bakuba, ngo wabatijwe, ngo umuziki ngo wawuhevye, haraza n'izina rya Madiri. Shaka kumenya impamvu, s'il vous plaît. Ya, ni ukuvuga ko gukizwa umuntu yamakijijwe iminsi yose, kubera nyene n'umuziki kugira uwukore nuko uba ufise impwemu buhema, ni Imana yonyene bishatse kubaho. Gukizwa umuntu yamakijijwe. So jewe ikintu conyene catumye mva muri Mega Dream cabaye ikintu kimwe conyene man. Hageze Mega Dream, kubera jewe muri famille yiwanje ntibigeze bashaka ko nkora music. Je nari umuntu wo mw'ikanisa gose, nari umu pianiste, nari umu choir master, urabona. So rero bivanye muhira n'ukuntu batavyifuza, haragera igihe mbona umengo sinobumviriza bivanye n'impano nari mfise. Umuziki ca ndawigura bro, ndawigura wose nyene, ku buryo nyene kugenda muri studio nyene nkirirwa uko, nkirirwa ubusa nafunguye, vyari ibintu bisanzwe. Na gusa nshike kwihangiro bamaze kubona kuva kuri Shanike gushika kuri Buja FM n'amaguru. Hey. Ah, wrong way. Ya, vyari vyoroshe man. Kandi nibaze muri Mega Dream nta musani ivyo bintu vyigeze bishikira, ariko nta munsi nigeze ndabigira amateka. Zari struggle, zari hasu. Nabona ati umwanya nturagera wo kubivuga canke wo kubishikiriza. Bimaze kubandanya uko bro, jewe harageze igihe ya Mega Dream maze kubona biparanganye, twari babiri, ndabikubwiye ko dusigaye turi babiri. We na YC. Si Mr Pondis. Ico gihe ndamubwira, ngize turaganira gatoya, ngize bro, ibintu bibona gute? Uwo ni manager. YC. YC Young. Izo bibona gute, ko namwubaha cyane, namwubaha cyane, uretse yuko ya aburya umuntu arashobora kukubaha mugabo mu nyuma akakubahuka. Ubu murengeye bavuga ati umukuru atangura kubaha mutoyi kugira mutoyi nawe azamwubahe. Cyane gose. Baze kuba bigenze uko bro, je ndavuga man, ubu buzima ntabwo nobamwo. Kuko jewe mfise ishavu ryinshi cane kugira nshike ku ndoto yo gukora cane. Rero iri shavu mfise ntabwo ari ishavu ryo kwica, ahubwo ni ishavu ryo kugira ryo gushikana ku ndoto yiwanje. Rero ko bimeze uku, bro, kugira bikure neza, tugire ikintu bita grève kuri CEO, ku barongozi. Turabe ko hari ico bokwikibuka bakadufata nk'abaririmbyi. Ego, bodufata nk'abaririmbyi, hama karya gaciro kakagaruka. Kakagaruka, kuko hari abantu benshi babona ivyo ukora, ati: "Ah, Direy kweli ameze fresh, kweli araka muri video fresh." Mugabo hari ubundi buzima batari bazi ducamo. Baravye lifestyle, ubuzima busanzwe, wacu usanga ari hatari mu buzima busanzwe. Je nakibwiye umujama agize: "Man, useruye iciyumviro ciza." Twari dufise group aho twaganirira na CEO, manager, turi kumwe twebwe n'abasani, twari dusigaye turi babiri. Umuji namubwira ngize: "Bro, jewe rero tubigenze ukuntu uko." Agize: "Man, wewe vuga cyane sana, uvuga ikiri ku mutima muri group, je ndaza kugira kunganira, je ndi inyuma yawe, turi kumwe." Bro, ndabikora, ndavuga byinshi sana. Ngize: "Jewe kweli urugendo rwanje mbona rwogarukira ngaha, kiretse nimwahindura inyifato canke imigenzo yo muri group." Sinabikoze, ca ndareftingamo, ca ndabivamo. Ariko umuji twabiganiye neza, twabihurijeko, ariko wewe acagirane acagumamwo. Bicabonekana yuko muri Mega Dream twari dusigaye turi babiri, mbwa hasigayemwo umuntu umwe ari mu gihe twari twavugana neza yuko twe twapanganye ko umwe umwe wese ku ruhande rwiwiwe. Mwese muzovamwo. Ya, kugira ngo nimba hari cohinduka kizohinduke kuri twese, apana ku muntu umwe, kuko byari bigoye, kuko nimba ujya mu CEO canke aba manager, abarongozi bacu, ya ikosha bo ribona ku muntu umwe, kiragoye cyane kugira ngo ujya wundi asigaye abonekane yuko nawe nyine afise ikiri ku mutima. Ahubwo ujya asigaye byabonekanye yuko ari we yihangana canke abona ko bimeze neza gusumba jewe. Urumva habaza urumva hamaze kubamwo ico kintu bita kugira guhemuka. Ngarutse kuri rya jambo avuga ati ninde ni cyatumye uva muri Mega Dream canke cyatumye biparangana, cyabaye cyane. Nico ndagitahuye. Eske barongeye kurondera wewe? Yego. Ndetse bigenda gute rero? Bimaze kubandanya mu nyuma, jewe sinaciye mvamwo, cavyita yuko ntakiri muri Mega Dream. Cabonekana yuko Mega Dream hasigayemo umusana umwe, ariwe YC. Bo YC babandanyije bakorana ibikorwa, ariko nawe nyene ararambirwa. Arambirwa nka kwa kundi byumvikana iyo akabikora kiya gihe tukiri kumwe. Mwari kurundirwa mwese mukagaruka kandi bakabitwaririka. Yes, dore kuboneka kandi twese ko twabonye amadéfauts twabonye twese, ariko kubera byaciye bibonekana yuko umwe mu ruhande rwiwe ari we yabonye amadéfauts akwiye kuvamo, ari nayo mpamvu jera cengerana bamwo, ariko ntabwo nigeze ndabimubwira. Aya mu nyuma bayisi nayo nararambirwa, agize: "Man, mugabo ndavuyemwo." Ngize: "Man, ni hatari." Ico gihe mwarayaga na wahise nyene? Neza cyane, neza cyane, kuko yaciye ambwira ati mbwa ndabivuyemwo, aranyandikiye. Ko numva ko wewe na wahise muri kino gihe bitameze neza, impamvu yabaye iyahe kugira ngo habe beef hagati yawe na wahise? Nivyo vyibi ndiko ndakubwira, sivyo? Bimaze kuba bigenze uko, wahise aca arabivamo. Amaze kubivamo, aca yongera agarukana ca ciyumviro nyene cyuko kubera ko dufise ama project menshi y'amavideo twakoze, abona ariko atari bwaje habona. Ya, kuko nibaza urabizi neza yuko iya channel yari twapostinga kuri channel. Mwakoze mu cyane muri ya Mega Dream. Yes, so bimaze kugenda uko, wahise ageze: "Mugabo jewe mandugurure channel yiwanje." Na wewe ngize je ndayifise, kuko nari ndayifise channel nanje narayuguruye. Ageze: "Rero tupostinge ziriya ndirimbo, sivyo?" Agize: "Je nzoyipostinga." Agira ngeze: "Wewe postinga ntari." Bageze mugatangura: "Wewe postinge, dupostinge." We ni wamubwiye atangure? Eh, jambwe: "Tangura wewe, postinga ntari ibi." Urabona, ngize: "Je nzobipostinga." Ngize: "Kuko nagiye nka jewe nje mfise project nke, wowe niwe ufise nyinshi." Bicumwe nuko hari n'igihe twize kugenda i Tanzania gushutinga, kandi ariko nyene ntivyakoze je konshutinga, aca shutinga ari umwe. Ya, kirabaye. Maze kuba bigenze uko, jegize nta kibazo. Gize: "Wewe bana, we postinga, je nzobira support." Bigenze uko, arapostinga. Agipostinze sasa, CEO ayibonye. Aca aramukata naye, nagize ati: "Nawe wapostinze kumbe bigenze uko, nawe ndakwaniye wa CEO wacu, baba za ndongozi zacu." Aca yongera arigaruka, aragaruka kuri jewe kandi andondera kandi. No postinga. No ndavuga CEO andondera kandi yuko Kurondera musubire mukorane. Ndasubira dukorane. Je ndavyemera, ngize jewe gukorana si ikibazo, kuko jewe umuziki ndawukunda. Ngize ariko rero bisaba ko tumanza tugira duhindure contrat. Bigende neza kuruta ubwa mbere. Ijye contrat twari twaranditse, ongera wicare uhindure, uzane iyindi contrat, ndayisome nasanga imeze neza, dukorane.